Уӕ хорз национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕндӕгты цалцӕг ахсджиаг фарстатӕй иу ӕдӕппӕтӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы базилдзысты фӕндӕгты 17 мин квадратон метрмӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй абон ӕмӕ райсом дӕттынц иуӕндӕсӕмкъласонтӕ. Йӕ архайджыты нымӕц вӕййы ӕппӕтӕй фылдӕр. Сӕхи куыд цӕттӕ кодтой рауагъдонтӕ, уый радзурдзыстӕм. Рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм фембӕлд национ инструментты оркестр «Ирыстон» дыууӕ азы фӕстӕ ногӕй рацыд сценӕмӕ концерты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр нӕ программӕйы. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты 12 мин квадратон метры цалцӕггонд ӕрцыдысты, ӕдӕппӕтӕй хӕстӕг рӕстӕг базилдзысты фӕндӕгты 17 мин квадратон метрмӕ. Уыимӕ ма бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Ватутины ӕмӕ Марковы номыл уынгтӕ дӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Милдзыхты Вячеслав, бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ Куыстыты цыд боныхъӕды аххосӕй къуылымпыдзинӕдтӕ баййӕфта, уый фӕдыл ныр Московскӕйы уынджы арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты ӕхсӕвыгон дӕр. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй ацы фарстамӕ цӕуа уӕлдай хъусдард. Ӕмбырды рӕстӕг ма ӕрныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Бӕрнон ведомствотӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй коронавирусимӕ баст уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕнӕниздзинады къабазы фарстаты хыгъды Дзанайты Барис бабар кодта тагъд рӕстӕджы Ставд-Дурты афтек байгом кӕнын. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Арвыкомы фӕндаг ныртӕккӕ у гом, рады лӕууынц 741 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл бакусын Цӕгат Ирыстоны сси фыццаг фӕзуат. Проект «Развитие оптовых продовольственных рынков в России»-йыл бӕстонӕй кӕм ӕрдзырдтой, ахӕм. Уӕрӕсейы финансты министрады экономикӕйы къабӕзты центрты центры разамонӕг Инна Рыкова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы арӕнтӕм хӕстӕг уӕрӕх территоритӕ сты фылдӕр. Уыдонимӕ ласӕггаг уӕззӕуттӕн дӕр ис стыр бынат. Цы продукци цӕудзӕн уӕйгонд, уый ныридӕгӕн бӕлвырд у, се хсӕн дзидза, кӕсаг, халсартӕ, дыргътӕ, гагадыргътӕ ӕмӕ ӕхсыр. Фӕлхасгӕнджытӕн та сӕ бон уыдзӕн, сӕ зӕрдӕмӕ цы хойрӕгтӕ цӕуынц, уыдон равзарын. Стыр ӕлхӕд бакӕнынӕй уӕлдай ма ӕппӕт гӕнӕнтӕ сараздзысты бӕрцӕй къаддӕр ӕлхӕдтытӕ кӕнынӕн дӕр. Афтӕмӕй цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзардзысты хуыздӕрмӕ ӕнцондӕр кӕм у ӕлхӕнын, уыцы бынӕттӕ. перспективах есть развитие молочной продукции, животноводства, овощей открытого грунта. Поэтому сегодня мы тоже будем об этом говорить. Мы привезли с собой больших московских инвесторов. Здесь присутствуют иностранные инвесторы, Евразийский банк развития. Поэтому мы как раз постарались совместить бизнес-органы власти на территории Северной Осетии для того, чтобы напрямую с производителями обсудить перспективы развития их проектов. Развитие оптово-продовольственных предприятий, организаций, прежде всего в Моздокском районе, потому что он удален, отдален от столицы Владикавказа, и поэтому ну, предполагается там размещение этого центра. И, скорее всего, это где-то граница Ардонского и Дигорского районов, где тоже вот географически было бы целесообразно такой оптово-продовольственный рынок разместить. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ацы азмӕ сӕвӕрдта нысан хӕрзхъӕд, фӕлӕ аслам хойрӕгты рауагъдад ӕмӕ ӕввонгкӕнынадыл бакусын. В этом контексте развитие оптового звена торговли – одно из основных направлений, которое необходимо развивать и в нашем регионе. Эта сфера требует комплексного и современного подхода. Потенциал для развития оптовых площадок в нашей республике большой, и в нынешних условиях его необходимо максимально использовать. У нас преимущество в выгодном географическом положении как приграничного субъекта. Главой нашей республики Сергеем Ивановичем Меняйло поставлена задача наращивать собственное производство продуктов питания и оказывать необходимое содействие инвесторам, которые реализуют проекты в данной сфере. Абон ӕмӕ райсом ӕгас бӕстӕйы иуӕндӕсӕмкъласонтӕ дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕрвылаз дӕр дзы вӕййы ӕппӕтӕй фылдӕр архайджытӕ. Аттестат райсынӕн хъӕуы райсын 24 баллы сӕдӕйӕ. Уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ бацӕуыны тыххӕй та ӕппынкъаддӕр 36 баллы. Республикӕйы фӕлварӕн раттынӕн снысан кодтой 33 сӕрмагонд бынаты. Сӕ иу дзы бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Сӕ ӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ручкӕ, дон ӕмӕ адджинаг, уымӕй уӕлдай аудиторимӕ хӕссӕн ницы ис. Йӕ мидтыхстыл алчи алыхуызон тых кӕны. Чи йӕхи мидӕг, чи та ӕнӕрлӕугӕ растфыссынады ӕгъдӕуттӕ фӕлхат кӕнгӕйӕ. Какая буква пишется? Какие И, от, суффиксы? И, Ат, и, ят, ат, ят. там. Уырыссаг ӕвзаг ацы аз дӕттынц дыууӕ боны, нымад цӕуы ӕппӕты фылдӕр фӕсивӕд кӕм бацархайдзысты, ахӕмыл. Уыимӕ ӕнӕмӕнг дӕттын кӕй хъӕуы, уыцы предметтӕй иуыл. 3000 рауагъдоны йӕ фыссынц, цӕмӕй бахауой уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ. Кӕмӕндӕр фаг уыдзӕн ӕппынкъаддӕр бӕрц дӕр. Лизӕйы ацы предмет хъӕуы фидӕны лингвист суӕвынӕн. Ацы дӕсныйадмӕ бӕллы сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Честно говоря, я не так уж и давно начала готовиться, потому что, ну, русский для меня всегда был легким предметом. И у меня смутное ощущение, что я приехала на пробник, потому что, я не знаю, мне как-то весело. В русском есть прям особо сложные задания, над которыми, ну, сидишь, думаешь, это что такое? А так, в целом, ну, если заниматься, то все очень даже просто. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕй фӕстаг амынддзинӕдтӕ. Цыма рауагъдонтӕн сӕхицӕй фылдӕр тыхсынц, раст афтӕ. Ацы аз экзамен дӕттыны пункттӕ сты 33. Ӕмӕ кӕд мидӕмӕ фӕлварӕн архайджытӕй уӕлдай никӕй уадзынц, уӕддӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын у ахсджиаг. Переживаю экзамен все-таки. Ну, готовилась. Думаю, что все будет хорошо. В зависимости от набранных баллов, конечно, мы разошлем наши документы. Это хорошая возможность ЕГЭ, когда можно разослать свои документы в несколько вузов и потом все-таки определиться уже окончательно, куда поступать. Ӕппӕты къаддӕр тыхсынц нырма цалдӕр азы размӕ йӕхи цӕттӕ кӕнын чи райдыдта, уыдон. Ахсджиаг у, цӕмӕй адӕймаг бӕлвырд нысан сӕвӕра ӕмӕ йӕм тырна. Вадимӕн уыцы нысан у ӕфсӕддон ахуырадон уагдонмӕ бахауын. Хорз ахуыр кӕныныл сахуыр райдиан кълӕсты. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зонындзинӕдтыл нӕ дызӕрдыг кӕны. Ацы экзаментӕ дӕттӕм, мӕ алчидӕр зонӕм, что ай у ног фӕлтӕр нӕ сӕрды, мӕ кӕй хъӕуы раттын ацы экзаментӕ, уый зонӕм. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕз ӕмӕ мӕ къласӕгтӕ, кӕй йӕ ратдзыстӕм ацы экзамен, уый. Алцыдӕр хорз уыдзӕн, зӕгъгӕ, ацы ныхӕстӕ абон фехъуыста алы рауагъдон дӕр. Къласмӕ бацӕуыны размӕ алчидӕр цӕуы сӕрмагонд металлагурӕн гарзы уылты. Сбӕрӕг кӕнынц цӕстдарджыты дӕр. Уымӕй уӕлдай алы пункты дӕр ӕххӕст кӕнынц социалон дистанци. Процедура в этом году не отличается от предыдущих лет, тем более мы в январе этого года проводили тренировочный экзамен, максимально приближенный к порядку проведения единого госэкзамена, с полными периодами, этапами проведения экзамена. И поэтому выпускники к процедуре к самой готовы. Вместе с тем еще выпускники ознакомлены с результатами предварительными, с теми, что насколько они могут претендовать, какие у них есть пробелы в темах тех или иных, и уже по тем или иным траекториям точечно с каждым выпускником велась работа для того, чтобы они сегодня не переживали. Рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтыл нӕ гуырысхо кӕнынц. Сӕ фӕстаг фӕлварӕнтӕ ратдзысты 2 июлы. Дарддӕр та сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ фыццаг рауагъдон бал. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иугонд Уӕрӕсейы хатдзӕгтӕ кӕнынц регионалон закъонӕвӕрынады ӕмбырдмӕ рагагъоммӕйы ӕвзӕрстытӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтӕй фылдӕр хъӕлӕстӕ ис меценат Гуыриаты Владимирӕн. Стӕй республикӕйы парламенты ныры ӕмбырды депутаттӕ Салакаты Жанна ӕмӕ Уататы Зелимханмӕ. Раззагдӕрты хсӕн Дзиццойты Римӕ, Тускъаты Таймураз, Виталий Назаренко, Гӕззаты Юрий, Ӕгъуызарты Руслан, Амиран Левицкий, Тхостаты Мурат. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ хатдзӕгтӕм кӕсынц нӕ регионы ӕппӕтӕй фылдӕр. Нӕ регионы сси раззагдӕр, бирӕ хъӕлӕсгӕнджытӕ кӕм бацархайдтой, уыдоны хсӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта партийы советы генералон секретарь, Федерацийы Советы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Андрей Турчак. Ӕвзарджыты 17 процентӕй фылдӕр схъӕлӕс кодтой электрон ӕвзарӕн хайӕдты. Лидеры России, зӕгъгӕ, ӕркасты уӕлахиздзау сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультеты ахуыргӕнӕг Перысаты Азӕмӕт. Хуыздӕры номыл сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодтой ӕппӕт бӕстӕйӕ дӕр. Нӕ республикӕйы минӕвар архайдта трек «Государственное управление-йы. Перысаты Азӕмӕт бацӕттӕ кодта лӕвар барадон ӕххуысы къабазы цалдӕр социалон проекты. Ӕркасты цӕрджыты совет равзӕрста 106 уӕлахиздзауы. Уыдон сты Уӕрӕсейы 32 регионӕй. Уыимӕ ӕртӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕйӕ Казахстан, Эстони ӕмӕ Иугонд Араббаг Эмираттӕй. Се ппӕт дӕр райсдзысты иу милуан сомы ахуырадон гранттӕ, стӕй егъаудӕр программӕты бацархайынӕн фадат. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон разамонджыты уӕлдӕр скъолайӕ кусджыты резервмӕ бахауыны фадат дӕр. 47 000 адӕймагӕй фылдӕр бацархайдтой федералон проектмӕ гӕсгӕ цы ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кӕндзысты, уыцы ӕвзӕрстыты. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фылдӕр хъӕлӕстӕ радтой Ӕрыдон, Ӕрӕф, Кировы, Дыгуры ӕмӕ Алагиры районты, стӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз кӕй ис равзарӕн 76 ӕхсӕнадон бынатӕй. Уыдонӕй кӕронбӕттӕны къӕпхӕнмӕ рацӕудзысты 32. Сӕ цалцӕгӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕххуыс кӕнынц, амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн уӕлдай ӕргом здахынц аграрон къабазы архайдмӕ. Уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ бон у грант райсын дӕр. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты бинонтау. Цыппар азы размӕ сын цы хца радтой, уыдон бахардз кодтой хъӕрмуат саразыныл. Ныр сӕ продукци уӕй кӕнынц ӕгас республикӕйы дӕр. Сӕ къухы цы бафтыд, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Турбонаддув тут, он и жару не пропускает, и когда холодно, и холод не пропускает, в принципе. Уӕлдӕфы температурӕ хъуамӕ уа дыууынӕй ӕртын градусы онг. Уый тыххӕй ам ис сӕрмагонд хъармгӕнӕнтӕ. Хъӕрмуаты мигӕнӕнтӕ сты хӕдархайгӕ. Ам Хетӕгкаты Зӕринӕ ныр цыппӕрӕм аз зайын кӕны джитъритӕ. Сӕ сорт у эстафета. Изначально начали работать с ними, и как-то мы уже привыкли. И нам легче уже с эстафетой работать. Они дороговатые по сравнению с Машинкой, с другими огурцами, они чуть-чуть дороже, но они вкуснее. Хъӕрмуаты джитърийы бынтӕ минӕй фылдӕр ис. Рыгдзыд сӕ кӕнынц хъӕддаг мыдыбындзытӕ. Сасчытӕ сӕрмагондӕй уый тыххӕй балхӕнынц. Сӕ фӕрцы тыллӕг у 30% фылдӕр. Зайӕгойтӕ донхорыг кӕнын дӕр хъӕуы раст, ӕртахгай. Афтӕмӕй джитъритӕ зайдзысты афӕдзы дӕргъы. В день он может дать 40-50 килограмм. Бывает, он солнцезависимый. Бывает, если солнца нету, он может 25 килограмм дать. Бывает, пик может 90 килограмм дать. Но это пару дней только бывает. А так, в основном 40-50 килограмм стабильно, если солнце. Зӕринӕ йӕ тыллӕг ауӕй кӕны Дзӕуджыхъӕуы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй мӕймӕ бакусы фӕндзай мин сомы бӕрц. Килограмм этого огурца, если начать с конца марта, наверное, ну, начинается со 160 рублей. Ну, сейчас, естественно, огурцы появились, он намного меньше, цена упала, где-то рублей 100. Хъӕрмуат саразын къухы бафтыд республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады гранты фӕрӕзты руаджы. Зӕринӕ йӕ райста 2010 азы. Нырма фӕнд кӕны иу хъӕрмуат саразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Металлургты культурӕйы галуаны арӕзт ӕрцыд концерт сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны кадӕн. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы уӕлӕмхасӕн ахуырады центры хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 130 курдиатджын сабийы. Концерты программӕйы хореографион, вокалон ӕмӕ инструменталон номыртӕ. Уыимӕ ма мадзалы арӕзт ӕрцыд равдыст ӕрмдӕсныты куыстытӕй. Уыдис дзы нывкӕнынады ӕмӕ робототехникӕйы экспонаттӕ дӕр. Сегодня в этом зале, вот в этом гостеприимном зале, Центр дополнительного образования города Владикавказа показывает свои достижения. Достижения это в самых различных областях. Одним словом, сегодня замечательный праздник, праздник детского таланта. И, конечно же, этот праздник – триумф педагогического труда. Евгений Вахтанговы ном ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы йӕ мӕлӕты боныл сӕххӕст 100 азы. Номарӕн мадзалы архайджытӕ йӕ цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрдтой, йӕ номыл иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Евгений Вахтангов райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзӕуджыхъӕуы. Театр та уарзта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Архайдта-иу хӕдахуыр адӕмон драмон къордты. Гимназ каст куы фӕци, уӕд ацыд Мӕскуымӕ. Уым сӕвӕрдта цалдӕр зындгонд спектаклы. Уыд ахуыргӕнӕг дӕр. Нӕ номдзыд ӕмзӕххон у Щукинты ӕфсымӕрты номыл училище ӕмӕ Вахтанговы номыл театры бындурӕвӕрӕг. Вахтангов уырыссаг театралон скъолайӕн тынг рӕсугъд бынтӕ ныууагъта, скъола скодта йӕхӕдӕг. Куыд режиссер, афтӕ дӕр бирӕ куыстытӕ ныууагъта. Ногдзинад бахаста театралон хъуыддагмӕ. Стӕй мах ирон театры та хӕсджын стӕм йӕ разы, уымӕн ӕмӕ Вахтанговы скъола чи у, Щукины номыл театралон училище, институт. Уыцы институт цалдӕр фӕлтӕрӕй фесты мах актертӕ. Ӕмӕ уыдон руаджы, уыдоны зонындзинӕдты руаджы ирон театрӕн лӕвӕрд ӕрцыди академион театры ном. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Библия ночи» бацархайдта Цӕгат Ирыстон дӕр. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд Леонардо да Винчийы сфӕлдыстады изӕр. Снысан ӕй кодтой зындгонд нывгӕнӕджы райгуырды 570 азы бонмӕ. Мадзалы архайджытӕн радзырдтой номдзыд нывгӕнӕг, ахуыргонд ӕмӕ архитектор Леонардо да Винчийы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Уазджытӕн ма сарӕзтой чиныгдоны экскурси дӕр, равдыстой сын Чингуыты фондӕй стыр ахадындзинад кӕмӕн ис, стӕй стӕм хатт чи мбӕлы, ахӕм экземпляртӕ. Акцийы сӕйраг хӕс у ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн чингуытӕ парахат кӕнын информацион технологиты дуджы. Акция призвана, ну, как бы делиться информацией, а точнее знаниями о культуре в самом широком смысле, о деятелях, выдающихся деятелях мировой культуры, российской культуры, осетинской культуры. Проводится с той целью, чтобы привлечь в библиотеки как можно больше людей, как можно больше читателей. Адӕмон инструментты оркестр «Ирыстон» Ходы Олег сарӕзта 2008 азы. Ӕрыгон къорд уайтагъд ссардта фӕндаг адӕмы зӕрдӕтӕм. Рагон ирон музыкалон инструментты зӕлтӕ ӕмӕ адӕмон музыкӕ абон дӕр уарзон сты. Пандемийӕйы аххосӕй музыканттӕн нӕ уыд концертон равдыстытӕ. Адӕм рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы концерт арӕзт ӕрцыд паддзахадон филармонийы. Нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Артисттӕн ма ис цалдӕр минуты сценӕмӕ рахизыны размӕ. Дирижеры амынддзинӕдтӕ та сты ӕнӕмӕнг ахсджиаг. Ӕмӕ та мӕн аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс сты музыкӕйы рӕсугъд зӕлтӕй. Национ инструмент оркестр «Ирыстон» Ходы Оледжы разамындӕй та сценӕмӕ рацыд дыууӕ азы фӕстӕ. Волнительно, конечно, это что с одной, что с другой стороны, как и от зрителей, так и от нас ждут новых произведений. 2 года не давать концерты на площадках, я имею в виду больших. Конечно, эмоции захлестывают. Но это сегодня мы посмотрим, покажем, кто мы, что на что способны. Ирон фӕндыр, дала фӕндыр, хъисын фӕндыр. Национ музыкӕйы зӕлтӕ адӕмы зӕрдӕты гуырын кӕнынц алӕмӕт ӕнкъарӕнтӕ. Уӕвгӕ та алы музыкалон инструментӕн дӕр ис хи истори. Артисттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй национ инструменттӕ сты республикӕйӕн йӕ зӕрдӕ, йӕ уд. Ӕмӕ кӕд ацы къорд ӕрыгон у, уӕддӕр йе нтыстдзинӕдтӕ ныридӕгӕн егъау сты, зӕгъы филармонийы разамынд дӕр. Молодые ребята, талантливые, которые исполняют нашу осетинскую мелодию, музыку. Также в этом концерте принимают наши же солисты-вокалисты филармонии. Зритель увидит много интересного и познакомится еще раз, очередной раз с нашими великими такими маститыми, я так скажу, музыкантами. На сегодняшний день вот развитие нашей национальной музыки, оно стоит в приоритете. И во всех районах, я вам скажу, что уже созданы оркестры национальных инструментов. Сценӕ ӕмӕ аивадуарзджыты мысыдысты, зӕгъынц артисттӕ сӕхӕдӕг. Сӕ алы рацыд сценӕмӕ та сын хӕссы ӕгӕрон ӕхцондзинад. Уыимӕ ма уый у стыр бӕрнондзинад дӕр. Фольклорон композицитӕ, стӕй Хаханты Дудар, Плиты Христофор, Ӕлборты Феликс ӕмӕ ӕндӕр зындгонд ирон композиторты уацмыстӕ зӕлыдысты паддзахадон филармонийы залы. Аивадуарзджыты цин музыкантты сӕйраг хӕрзиуӕг, уӕлдайдӕр та ахӕм стыр ӕмгъуыд сын кӕрӕдзимӕ фембӕлыны фадат кӕй нӕ уыд, уый фӕстӕ. Нӕ мыггаджы лӕппу абон Ходы Олег лӕвӕрдта концерт йӕ группӕимӕ. Абоны бон тынг хорз концерт скодта. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг бирӕ группӕйы адӕм ӕм кастысты, рӕсугъдӕй йӕ концерт скодта. Имӕ Хуыцау зӕгъӕд, абоны боны концертӕй тынг бирӕ фӕсивӕд Ирыстоны ис, ӕмӕ уыдон иууылдӕр ахӕм хорздзинадмӕ куыд тырндзой, уыцы хорзӕх Хуыцау раттӕд. Национ музыкӕйӕн ис уӕлдай бынат аивадуарзджыты зӕрдӕты, уымӕн ӕмӕ у ирон адӕмы хиӕнкъарынад ӕмӕ ӕмбарынад миддунейы сӕйраг цӕджындзтӕй иу. Калоты Дзерассӕ, Гугкаты Иринӕ, Козаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.